Ada kawan sidin yang kedua, Habib Syekh bin Muhammad Al-Jufri. Itu Mbah Tuntong mengamalkan kitab Bidayatul Hidayah, berdapat Rasulullah baikum yang diberi Nabi talam. Kalau pengen talam, kan cicipiran. Nah, cipir. Ya lah, cipir binian. Insan buat wadi batil aja. Atau wadi batil. Amparan tatak tuh wadi batil. Ada paham lalu. Lain bahasa lah. Wadi batil jadi kalau wajah amparan tatak. Itu diberi Nabi talam. Sekalinya diperintah Nabi kemana? Ikam Syekh tulak ke India. Dikirim Nabi ke India. Karena disuruh Nabi tulak ke India. Sampai saat ini makomnya ada di India. Ramai diziarahi orang. Jadi talam itu waktu zaman sidin itu jadi karomat. Talam barian Rasulullah itu jadi karomat benar kesan sidin. Kenapa? Orang zaman itu tuh banyak nang kelaparan, banyak kada kau makanan. Jadi jar makanan bila dibuat dalam talam sidin tuh bebanyak. Bila talam tuh dibuati makanan bebanyak. Berapa ratus jana makan cukup terus. Tupian hendak melihat mukjizat Rasulullah ke istimrar ila yaumil qiyamah. Taksirul qalil, memperbanyak nang sedikit. Tuh barian Nabi tadi talamnya bila dibuati jaka nasi saganggam cukup orang beratus makan. Jaka ada tah haji tumat bisi talam sidin tah. Ada lapah nu karang wadai nu banyak lele. Itu aja dibagi-bagi. Ya, lana tanah kedua. Nang ketiga kawan sidin ngarannya Al Habib Abu Bakar bin Husain bil Faqih. Itu disuruh Rasulullah, diberi Rasulullah waktu yaqadhah tongkat. Nah, hikam kubari tongkat. Disuruh Nabi ke mana? Aceh. Ya disuruh Nabi ke Aceh, ke Indonesia. Disuruh ke Aceh. Bawa tongkat nih jangan Nabi ke Aceh hikam. Ya nang Habib Abu Bakar bin Husain bil Faqih itu masyhurnya digelar oleh orang Aceh Tengku di Anjong. Gelarannya tuh Tengku di Anjong. Jadi zaman itu zaman bukan Portugis kah, zaman Belanda itu pokoknya orang Aceh ini kan banyak kalau kesulitan ekonomi, kesulitan macam-macam. Tongkat sidin barian Nabi itu jadi karomat sidin. Hambatakan sidin tongkat tanah waktu zaman masyarakat kada berduit. Hambat sidin ke tanah balah keluar pate itu dibuka amas berataan dibagi sidin di kampung Pelanggahan ngarannya. Pelanggahan tuh bahari orang nyambat kampung Jawa. Nah, orang Jawa aja banyak di situ. Nya Aceh teman banyak orang Jawa. Ada juga yang perpaduan Arab dan Portugis. Jadi di sana tuh jar biniannya bunga-bunga sepian. Di sana tuh nang mata-mata biru tuh di sana banyak situ tak. Jadi mau ubah keturunan begini ke sana. Kita nih muha ya kayak ini nih Pak. Nah, hendak artinya mau ubah nampi nama biru tuh bagus ke situ ya. Ada banuannya sampai sial kita nah. Habib Bahar semalam tahu ribuannya, hendak lebih jurang begini sih. Udah kau Habib Bahar dapatnya padlun kau. Keluarga sidin kurang bininya Habib Bahar tuh keluarga sidin. Kada gegempang kan. Bel guys lah, gitu. Nah, padlun bel guys. Nah, jadi sidin ke Aceh sampai wah ini makam sidin tuh rame di Aceh orang menziarahi. Dan waktu tsunami tadi, tahun berapa tsunami tak? 2004. 26 Desember 2004, salah satu tempat nang kada dimasuki banyu sama sekali itu makamnya sidin. Makamnya Habib Abu Bakar bin Husain bil Faqih. Banyu nang berapa puluh meter, makam itu rendah kayak meja tingginya. Tapi banyu 4 lalo. Itu nang bujuran banyu 4 lalo aja tak. Nah, banyu 4 lalo aja tuh di situ. Pokoknya bila berbuat ke makam sidin selamat, ada tinggalan. Nah, galar sidin Tengku di Anjong, galarannya di sana. Sekitar sejam dari Banda Aceh menuju makam sidin. Ulun belum jawab ke sana, cuma tahu kisahnya dulu kayak itu. Hendak belum lagi. Karena bil khusus hadir di antaranya di tengah-tengah kita Al Habib Muhammad Anis bin Salmin Balghaif. Juga ada Al Habib Mahmud Bahashim serta para habaib yang lain. Bermaaf kalau ulun kada tahu ngaran pian dan ulun tidak menyebut ngaran pian, namun tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim ulun lawan pian semuanya. Serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim, para asatidah. Bil khusus tamu istimewa kita pada malam hari ini, guru kita bersama yang mulia Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Barmawi, atau yang lebih kita kenal dengan Guru Kulur.
Beliau alhamdulillah ada di sebelah kiri ulun. Semoga beliau sehat afiat, panjang umur, dan berkat kedatangan beliau ke sini semoga menambah-nambah keberkahan ini majelis, dan mudah-mudahan majelis ini istiqamah selalu, amin ya rabbal alamin. Serta yang kita hormati keluarga besar Haji Alian Nur atau yang masyhur dengan sebutan Haji Tomat. Haji Tomat sekeluarga, teriring doa mudahan sidin sekeluargaan panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, anak cucunya semuanya jadi orang yang salihin salihat. Yang sangat ulun banggakan pian-pian sabarataan yang alhamdulillah istiqomah selalu berhadir di majelis ini. Mudah-mudahan kita semua yang istiqomah hadir di sini, yang hadir malam hari ini, juga yang mengikuti live streaming pada malam hari ini, mudah-mudahan semuanya dapat pandangan rahmat yang banyak dari Allah, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah. Nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum beranak lakas beranak, mudahan banyak berduit seberataan, kawatulak haji, kawatulak umroh, amin ya rabbal alamin. Setelah libur bulan suci Ramadan, pada malam hari ini kembali kita memulai rutinitas bulanan kita. Insya Allah malam hari ini kita akan memulai pengajian kita di dalam kitab Mabadi Ilmi Tasawuf yang disusun oleh Al-Alimul Fadil Tuan Guru Al-Haji Muhammad Sarni Al-Alabi. Ini termasuk tutuhannya ulama pada zaman itu, dan banyak murid-murid beliau, bahkan sampai saat ini alhamdulillah orang-orangnya masya Allah murid-murid sidin nih. Dan beliau meninggalkan tulisan yang sangat manfaat dan itu banyak dipelajari di mana-mana. Nah malam hari ini kita mengambil salah satu kitab beliau, kita membaca dulu kitab atau tulisan dari beliau ini. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarana bit-ta'at wa nahana 'anis sayyi'at. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu ghafirudz dzunubi wal khati'at. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله هادي الأمة إلى أعلى المقامات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين جاهدوا في سبيل الله فنالوا أعلى الدرجات. أما بعد. Maka oleh karena ilmu yang berkenaan dengan memperbaiki akhlak dan budi itu, dan dia adalah satu-satunya ilmu yang fardu ain dipelajari, masuk satu-satunya itu salah satunya, itu bahasa orang Bahari, bahasa Habib Usman Betawi gitu juga, satu-satunya artinya salah satunya. Jadi dari 3 ilmu yang difardu ain kan kita menuntutnya salah satunya ini, Presiden. Itu bahasa orang Bahari, satu-satunya. Sedang kitab pelajaran yang membicarakan tentang itu masih belum ada yang agak ringkas untuk makom mubtadi. Kitab nang ringkas di sini membicarakan ilmu nang tasawuf ini, rasa-rasanya belum ada lagi gasan makom mubtadi. Nah, artinya nahnyar belajar nih. Nah, maka saya usahakanlah menyusun risalah yang kecil ini. Risalah itu kan tulisan kada banyak istilahnya risalah. Mun dibukuakan ya tipis. Nah lain kitab, mun kitab kandel. Risalah ini halus saja. Yang terbanyak saya ambil dari kitab Bidayatul Hidayah karangan Imamul Ghazali rahimahullah sebagai terjemah yang diringkaskan. Paling banyaknya sidin ku ambil dari kitab Bidayatul Hidayahnya Imam Ghazali. Kalau orang-orang pondok, Bapak Ibu, itu biasanya pasti dilajari kitab Bidayatul Hidayah. Nah, hanya masukan di pondok itu dilajari kitab Imam Ghazali Bidayatul Hidayah. Nah, kita di sini mempelajari karingkasannya aja sih, nang ku ambil nang dari Bidayatul Hidayah tuh ku masukkan ke sini.
Bidayatul Hidayah itu Bapak Ibu kitab yang sangat berkah banget. Berapa banyak orang yang wasil ilallah, bahkan yaqadhah dengan Nabi Muhammad gara-gara mengamalkan kitab Bidayatul Hidayah. Masyhur kisahnya itu dari kalangan Sadah Bani Alawi, ada di antara tiga orang Habib di antaranya yang yaqadhah dengan Nabi Muhammad barakat mengamalkan keseluruhan isi Bidayatul Hidayah. Jadi mereka bertiga ini imbah tuntung menuntut ilmu di Yaman, kemudian mereka tulakan ke Madinah, dan mereka ini bertekad mengamalkan Bidayatul Hidayah itu di Madinah. Sampai ujung-ujungnya nomor tiga ini semuaan bertemuan dengan Nabi Muhammad. Cerita itu masyhur. Salah satunya Al-Habib Abdurrahman bin Mustafa Al-Aidrus. Nah itu nang imbah mengamalkan Bidayatul Hidayah, lalu sidin berdapat Nabi Muhammad yaqadhah baikum, dibari Nabi Muhammad buku saku. Tuh nampak bukunya tuh lah, barian Rasulullah tuh dasar ada bandanya, dasar ada. Jadi buku saku itu dibari oleh Nabi, itu nanti dibawa sidin di kantong kemana-mana. Ujar Nabi, ikam Abdurrahman tulak ke Mesir sana, tegakkan sunnah ada di Mesir sana. Padahal di Mesir itu sudah banyak ulama-ulamanya, tapi karena diperintah Rasulullah langsung, tolaklah sidin ke negeri Mesir. Ya nang pas sidin sampai di Mesir itu apa? Imam Al-Azhar itu hanya meninggal hari itu. Dahulu bila imam itu meninggal, langsung diadakan pemilihan imam, pengganti si imam itu. Ada artinya nang waninya mengganti siapa na ilmunya nang bahasanya mendekati dengan ilmu si imam itu, maka diadakanlah pemilihan. Mengadakan pemilihan. Kelompok tuan guru spesial duduknya, kelompok para santri spesial duduknya, kelompok orang awam spesial duduknya. Nah sidin ini ngarannya orang hanya datang ke Mesir, andakannya di padang orang awam. Orang gak ada tahu kan sidin duduk ada bang bata pak dada, artinya kenapa duduk kan aku sini dada orang kayak itu nang tasaddur fil majalis itu ada enggak tidak, nang mencari muha di majelis itu ada enggak tidak. Nah sidin hanya datang. Lalu pertanyaan hari itu, siapa nang paling banyak menulis sunnah di dalam sholat, itu yang berhak menggantikan Imam Al-Azhar. Masing-masing enak tunjuki kertas, jar buhan santrinya tak ada buhan tuan guru menangnya. Di harapan kita akan di manang ya orang awam makinnya kami makinnya luput. Ini artinya kompetisi ini hanya buhan tuan guru, ini baca menang aja deh. Nah ternyata di tengah-tengah orang awam ada yang asik mencatat, catat terus ya nah Habib Abdurrahman bin Mustafa Al-Aidrus tadi, catat terus. Orang tuntungan dah habis di Japanitia waktunya. Dilihati tuan guru ada nambah 200 sunnah mencatat, ada 100, ada lebih dari 200. Ternyata sidin masih mencatat. Itu sampai disebutkan dalam sejarahnya ketika panitia batakon, ikam nulis napa? Orang udah tahu sidin. Ikam nulis napa? Ujar sidin, aku menulis sunnah sembahyang masih. Umat jujur juga kah jurang. Maka duduk itu orang awam deh. Dicek oleh guru-guru pada saat itu, dosen-dosen saat itu. Nah, syekh-syekh saat itu mencek, ternyata luar biasa, kumpulannya berapa? Sampai 500 sunnah ditulis sidin. Jadi jurang nenek kada lagi nang manang pada ngine, berarti jurang pian nih sudah nang mengganti imam nih. Ya sidin tuh mulai menggantikan posisi Imam Al-Azhar, sidin nang naik lah. Ya nang terkenal tuh kealimannya di mana-mana tak? Al-Habib Abdurrahman bin Mustafa Al-Aidrus. Jadi jar babaya tes berikutnya kan sidin tuh tes pertama tadi berhasil, ditunjuk untuk mengganti jadi imam. Kawas sidin mah imamnya tuntung jadi imam, dites orang pulang, pertanyaan macam-macam dites. Ada nak asal-asalan lah jadi guru di Mesir Bahari, dites nah pertanyaan tuh dicecar pertanyaan. Ini hukumnya apa, pemecahannya kayak apa, dapat sidin terus. Suatu saat sidin kan ngalihan, ambil sidin buku di kantong barian Rasulullah tadi, buka sidin ada jawabannya. Apa aja pertanyaan bila sidin kan ngalihan, ambil sidin buka sidin ada jawabannya di situ.
rupanya ada yang memperhatikan. Ujar buhannya, ini berarti kekuatan sidin ini di buku. Nanti kantong tadi apa aja pertanyaan susahnya dapatnya di buku situ. Pas sidin jadi imam, buku tadi diandak di higa. Ada nyuntan. Ambil sidin, ambil orangnya. Nah, dicuntan orang buku tadi. Babaya sidin tuntung sembahyang ada pulang pertanyaan. Sidin kang alihan kada kawan jawab. Lihati ke higa hilang buku. Pemamai sidin, siapa ambil buku kok sidin? Munjuk kada? Nah, ayo orang nyambaling hapun ngaku bang. Siapa aja sidin? Jangan sampai aku amok nah. Ini buku barian Rasulullah, bukan sembarang buku. Anak ayo bukannya. Siapa aja sidin? Naik darah sidin. Sampai awak sidin tuh beganal jadi kayak raksasa. Tak. Sampai tinggi kayak raksasa bang. Karamat sidin keluar. Sampai sidin bocap, bila kada mau ambil ku makan nih sama si Gitan. Akhirnya apa? Nang mencutan tadi, maaf bipai jorang. Nah, buku pian. Akhirnya diunjuk buku tadi. Ampi hai sidin jadi raksasa. Rupa-rupanya habar itu dilaporkan orang ke paguruan sidin. Siapa paguruan sidin? Al-Imamul Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Betul paguruan sidin. Jadi yang mengarang kitab Sulamut Taufik, yang mengarang qasidah Ya Arhamar Rahimin itu keguruan sidin. Langsung Habib Abdullah bin Husain bin Tahir apa? Menagur, ya Abdurrahman Al-Aidrus, tolong karamat jangan tapi diungkai. Dikirimi gurunya surat. Sakanya sidin jawab, kada kawa guru kada mau ungkai. Membuku barian Rasulullah di Juntan Nurang. Paksa mau ungkai. Nah artinya bukan sidin tuh mau ungkai karamat, paksa bener Pokoknya kada tapaksa kada kayak itu bang. Nah itu salah satunya tuh barakat mengamalkan kitab apa tadi Bidayatul Hidayah. Ada kawan sidin yang kedua Habib Syekh bin Muhammad Al-Jufri. Itu Mbah Tuntung mengamalkan kitab Bidayatul Hidayah berdapat Rasulullah baikung yang diberi Nabi talam. Kalau pian talam bang cicipiran. Nah cipir ya lah cipir binian insan buat wadi batil jan atau wadi batil amparan tatak tuh wadi batil ada paham lalu lain bahasa lah wadi batil jadi kalau wajam amparan tatak itu diberi Nabi talam sekalinya diperintah Nabi kemana ikam Syekh tulak ke India dikirim Nabi ke India karena disuruh Nabi tulak ke India sampai saat ini makomnya ada di India ramai diziarahi orang. Jadi talam itu jar waktu zaman sidin itu jadi karomat talam barian Rasulullah itu jadi karomat benar kesan sidin. Kenapa? Orang zaman itu tuh banyak nang kelaparan banyak kada kuah makanan jadi jar makanan bila dibuat dalam talam sidin tuh banyak. Bila talam tuh dibuati makanan banyak berapa ratus jena makan cukup terus. Tubian hendak melihat mukjizat Rasulullah itu istimrar ila yaumil qiyamah. Taksirul qalil memperbanyak nang sedikit. Tuh barian Nabi tadi talamnya bila dibuati jaka nasi saganggam cukup orang beratus makan. Jaka ada tah haji tumat bisi talam sidin tah. Ada lapah nu karang wadai banyak lena. Itu aja dibagi-bagi. Ya lana dan kedua. Nang ketiga kawan sidin ngarannya Al Habib Abu Bakar bin Husain bil Faqih. Itu disuruh Rasulullah diberi Rasulullah waktu yaqadhah tongkat. Nah hikam ku bari tongkat. Disuruh Nabi ke mana? Aceh. Ya disuruh Nabi ke Aceh, ke Indonesia. Disuruh ke Aceh. Bawa tongkat nih jangan Nabi ke Aceh hikam. Ya nang Habib Abu Bakar bin Husain bil Faqih itu masyhurnya digelar oleh orang Aceh Tengku di Anjong. Gelarannya tuh Tengku di Anjong. Jadi zaman itu zaman buhan Portugis kah zaman Belanda itu pokoknya orang Aceh ini kan banyak kalau kesulitan ekonomi kesulitan macam-macam tongkat sidin barian Nabi itu jadi karomat sidin hambatakan sidin tongkat tanah waktu zaman masyarakat kada berduit hambat sidin ke tanah balah keluar pate itu dibuka amas berataan dibagi sidin di kampung Pelanggahan ngarannya. Pelanggahan tuh bahari orang nyambat kampung Jawa. Karena orang Jawa aja banyak di situ. Yang Aceh itu kan banyak orang Jawa. Ada juga yang perpaduan Arab dan Portugis. Jadi di sana tuh jar biniannya ngomong mas Bian. Di sana tuh nang mata-mata biru tuh di sana banyak situ tak. Jadi mau ubah keturunan begini ke sana.
kita nih muha ya kayak ini nih pak. Oh, hendak artinya mau ubah nampi nama Tabiro tuh bagus ke situ ya. Ada banuannya sampai sial kita nah. Habib Bahar semalam tahu ribuannya, anak lebih jorong begini sih. Udah kau Habib Bahar dapatnya padlun kau. Keluarga sih dingurai bininya Habib Bahar tuh keluarga sidin karena gegempang kan. Bel guys lah, nah padlun bel guys. Nah, jadi sidin ke Aceh sampai wah ini makam sidin tuh rame di Aceh Roman Jiarahi. Dan waktu tsunami tadi tahun berapa tsunami tak? 2004 26 Desember 2004 salah satu tempat nang kada dimasuki banyu sama sekali itu makamnya Sidin, makamnya Habib Abu Bakar bin Husain Belpegi. Banyu nang berapa puluh meter, makam itu rendah kayak meja nih tingginya, tapi banyu 4 lalo itu nang bujuran banyu 4 lalo aja tak. Nah banyu 4 lalo aja tuh di situ. Pokoknya bila berbuat ke makam Sidin selamat ada tinggalan. Nah, galar Sidin Tengku di Anjong, galarnya di sana. Sekitar sejam dari Banda Aceh menuju makam Sidin. Ulun belum jawab ke sana, cuma tahu kisahnya dulu kayak itu. Hendak belum lagi. Karena lawan Bapak Habib enak saya. Insyaallah. Nah, itu barakat orang mengamalkan kitab Bidayatul Hidayah. Nah, kita nih mempelajari keringkasannya. Kita mempelajari keringkasannya. Jika ia benar maka adalah semata-mata taufik dari Tuhan. Munnya bujur jasidin tulisan ini berarti memang bimbingan dari Allah. Dan jika terdapat kesalahan adalah dari kekeliruan saya sendiri. Mun ada jasidin kurangnya di kitab ini, kekeliruan tuh ada datang di aku seorang jasidin. Harapan saya kepada yang berpengetahuan nambah ilmu agar memberikan teguran dan menunjukkan kepada yang benar. Nah, itu orang tawadhu tak padahal sidin nih kurang napa alimnya, tapi sidin bapadah amun ada nang bujur itu murni pertolongan Tuhan, amun ada nang salah itu dasar kehilapan aku seorang. Kepada nang ilmu sidin tolong ditagur dan dibujurakan mun ada salah. Nah, ini pelajaran lisan kita nih, alim nang kaya sidin masih butuh teguran dari orang lain. Amun ada jasidin kena kurang pas tagur aja kita bagus bener kayak itu tak. Apalagi lon perguruan kita tuh bagus basarah bujur. Pokoknya guru apa aja nabi nak ada nyaman tagur aja langsung. Ulun kada bapak tagur aja. Amunnya kita nang sesama kita nih, amunnya ada tak salah tuh managurnya paksa adab lah. Kada kawapang managur orang di tengah nang anu kayak ini bahaya. Kalau kita tagur nang jagau, kacang ngelapau kepala bisa. Tapi nyaman nagur paksa kita badam jaka imam toleh bacaan Fatihah pina luput tarik berduaan bila tontong sembahyang. Mam sini mam. Sini mam dah. Pon ya apa je kita berpandir berdua. Kamu kada aur jo Allah. Kada apa pandir kita. Aku banyak minta maaf, minta rela. Aku nih ya ngaran aku tatu hale pada kau. Aku wae berpandir. Ku dengar tadi bacaan Fatihahmu tuh ada pang talupot sedikit talupot sedikit. Jadi mun aku bahari aja saya dan mengambil ijazah wan guruku kayak ini pang bacaannya ikam tadi di sini luputnya. Oh dintu apa haji nggih haji makasih banyak pian menagur alhamdulillah. Nah bagus kita ada ini kada untung jadi imam bung tarik di tengah orang apa jurang imam tuntung langsung ditarik. Ini buahnya aja luput bacaan Fatihah tadi jar mahabang muha kawan ya nang sampai hancat sampai ke tahi-tahi orang tuh halta sampai mati jadi kena masjid lagi itu luput nama nagur ngarannya kada badab. Jadi tarik begamatan bepandir gitu. Itu cara membujurakan orang tuh mau bang menagur langsung berhadapan gitu supan kawan. Nah itu nah ini pembukaan daripada beliau in situ guru anu kami hendak ngaripian aja om dari